Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kaladai Media News Group or murubbi ól, acá gorí bála asó. Hotún age gorónor bútottu ekkán information fai giyé de. Añí yar age onoráre hóboror maze torjoma gorí dilam de yó asé. Mog bagi ókkole Rohingyar maiyafuain, morotfuain Mog bagir maze sáñt dibálla, Mog bagit gólibálla buli ere de asé, Mog bagi order gorí diyé. Toi di fuain dini marot dóile tuáñrattu thiañ diya foribó, maiyafuain, morotfuain. Bana sirif gaga morotfuain no, maiyafuain uddúa. Te yar age to order goijjíl de. Te ehón information fai giyé de, hás gorí Mongdor hárir maze Cuiza óite cúru gorí Serampur óite, ere zeçé zeçé Rohingya ókkol asé eriya, ítarare Mog bagiye beci zur goríyore bóle order goijjé de, tuáñrattu añárar fúañti sáñt diya foribó. Mog bagit gólibálla fuain diya foribó, maiyafuain ó morotfuain ó. Maiyafuain ó morotfuain ó. Toi maincé sual gorédde añárattu de maiyafuain endilla don mana añárar dormor maze endilla ói no fare. Tuáñrar dóilla Musolman Arob doulor maze maiyafuain de hókumotor fulicor zimmadari adai gorédde asé, ofisor zimmadari adai gorédde asé. Endilla Bangladec dáke, Bangladecor maze yó tuáñrar Musolmanor maiyafuain de hókumotor de asé zimmadari gorédde, adai gorédde asé. Bana sirif tuáñra no Musolman, ítara ó Musolman. Tuáñra yó de endilla Musolman. Tuáñrattu hámaká maiyafuain diya foribó. Endilla hoiyóre Mog bagiye de asé beci zur gorér. Hás gorí Serampur adde Cuiza. Ei zaga inottu Rohingya ziín eçe accíl eriya asé ehón háliyan, ítara héttu dáibolla buli ítara mani bondobost ókkol gorér. Ankorib hóbor mozin zana zadde manúic de asé héttu dáiya hísabe kule. Ze honó surotor manúic dáibolla ítara de asé ehón de step loiyé. E hás gorí hoitám saidde Rohingya ókkol, hotá iín beci age óite hoilam. Mog bagi ókkole militari goijjé de yíattun aró beci zulum goríbo, lekin maincór nozorot no aibó. Ítara endilla zulum goríbo de, Mog bagi, militari hókumote genocide goijjé de ahám duniyai dekké. Ehón Mog bagi gorédde íba duniyair nozoror maze ar no aibó. Kiyólla yiántu hoddin age dekké onora. Forty-five Right or torfóttu adde IIMM or torfóttu yó Mog bagir uore pabondi lagaiyé, Mog bagi ki gorér, Rohingyare zulum gorédde hín de asé ítara athó athó sobut ókkol de asé dola gorér. Buzón né? Yián aám kuliyore hoói diyé ar Mog bagi ókkole héloti. Ítara de asé Rohingyare zulum gorédde hín duniyair nozoror maze no ane. Hás gorí hóbor hín faiyí de. Otún age beci deri no, 10 minit age ódde. Groundor bútottu hóbor de asé, information yián faiyí de. Toi hás gorí Serampuror maze asé de Mog bagi dalal ókkol. Onora Serampuror manúic agottú dáibolla buliyóre Mog bagir zulum tóri no fari, dáibolla buliyóre de asé, tuáñra step loiyó de dáibolla buli program gorér de hín, hóbor onora dáibar agottú aigiyói de. Buzón né? Beci hoilam, onora Mog bagire sáñt no diyó. Diya hoilé yó mojburi diya do, endilla hás dile. Rohingya koumore bura bála hoi, Rohingyar tonzimore bura bála hoi, hóraf banai, héen gorí tuáñrattu Mog bagir lói bála ówa no foribó. Zeddúr sáñt diya forer, tarár átor maze hátiyar asé, dhoore bore héddur sáñt do. Diya yó no di faitte no diyó, héen hoilam. Tuáñra ebbere Mog bagire matai aní, górot boói rakí, Rohingyar hókor jomaatore dóra dila de, mara dila de, hín yad goró hon. Tuáñrare Mog bagi yad cúri no dibo. Age de bana maiyafuaindore zulum goijjíl, morotfuaindore zulum goijjíl de. Ehón de maiyafuaindore aam fam. Tuáñrattu ítara maiyafuain diya foribó mani, maiyafuaindore ítara loi ze ki goríbo de yián to bála gorí zano, ar to hoór. Buijjó né? Tóile iín beci lamba gorí hoilé de asé, fúinte gom no laibo. Ei ziín Mog bagi tabbe ókkol asó, hás gorí Serampuror maze bála manúic asé, añí bekkúnore hoóidde no. Bála manúic honíne añára sini, hóraf honíne iín ó sini. Zará Mog bagire sáñt diyó, onora yad goró. Nizor koumore zulum goijjíla de, Mog bagir sára loi, nizor koumor tonzimore zulum goijjíla de, Mog bagir sára loi, onora hín ehón yad goró. Maiyafuain no dile, tuáñra eçe táki no faribá, tuáñra dáibolla cokkor loiyó de, hín hóbor eçe aigiyói. Añí beci deri no, bana sirif 10 minit nikót de. Information añáre direct call hoi, ettu hoi. Buijjó né? Te tuáñra hás gorí Cuiza óite, Feram furu óiti, zeçé zeçé Mount Harimé Rohingya ókkol asé. Maiyafuain zodi no dór dóile, tuáñrare duniyai dó hóbor no faiba, ítara gaib gorí félaibo Mog bagi. Ehón hé durot Mog bagi. Buijjó né, maiyafuain? Allah hefazot gorók, baral. Tuáñra Rohingya koum hísabe, musolman hísabe tuáñrar dua gora foré, ar noóile dua uddú goron mana tuáñrar. Kiyólla tuáñra Mog bagire sáñt di, tuáñra nizor Rohingya koumore zulum goijjó. Goijjó no, gorát aijja foijjonto asó. Toi ya Allar torfóttu tuáñrar uore ki gozob foijjé aiso. Iín asmani gozob, tuáñrar goijjó de uá átor hamani ókkol aiyér diya. Buijjó né? Asmanor uottú tuáñra goijjó de koumore zulum, híinor notija ókkol asmani gozob foijjé goi de, buijjó né? Ehón tuáñra jan bason uddú musibot asé. Mane tuáñra jan bason no, tuáñra maiyafuaindor izzot bason, tuáñra maa boinaindor izzot basai faron uddú musibot asé. Hotá buijjó né? Allah hefazot gorók baral. Ar hodún kemfor maze de asé, noiya noiya party banai banai, edin dekílam de, kurbainna bolod gorur golar maze de asé, fúlor sóra de fán. Hé, ar baró hoir hotá yián. Kemfor maze dekí de yián hoi diba. Video gán dekílam de. Kurbainna bolod gorur golar maze fúlor sóra de fán, en goríyore, fúlor sóra diyore de asé, onora party bandó de, kiyólla bandó de. Ín kiyólla bandó de. Kemfor maze ze zulum ókkol ór, ín añára hoi fari fúni, no hoi de kiyólla koumor bodnam óibo duniyar moddé. Étella no hoi de. Tuáñra kurbainna bolod gorur golar maze fúlor sóra diye fán gorí, héen gorí estekbal goródde. Party íne, mamuli ham híyan uddú ruki no fare. Kemfor maze ziín de asé bolodkari ókkol ór, dhahati ókkol ór, zulum ókkol ór, híyan uddú ruki no fare. Tuáñra Arkanor zominor maze hóbor ín no fo niki? Tuáñra baze yián né? Mog bagi ki gorót? Tuáñra party banai dóre Mog bagi lorai goríbolla. Tuáñrar party hoçé? Bolod gorur golar maze fúlor sóra diye fán, kurbainna bolod gorur party ín hoçé giyói? Arkanor hálot yián tu só onora, fúno, no fúnile ehón só ya. Feram furu cúe za óite, feram furu óite, manúic ín Rohingya ínor hálot ki goródde Moge, onora gom gorí fúno. Buijjó né? Ar tuáñrar tonzim ín, hé? Zodi, ki hoitam hoilé de hotá beci hoór, añí dur no hoóir. Duniyar muúntu de asé, kurbainna bolod gorure fúlor sóra golat diye fán gorí ahír de asé, hé? Meçinna bazu fán de asé, please, please, enti hoito hoito zone please, please goródde, kurbainna bolod goru, hoçé giyós goi tui? Kurbainna bolod goru tui hoçé giyós goi? Tor dhake no Arkanor maze, feram furor maze de cúe zar ikká, er Mog bagi ókkole héen gorí zulum gorer, tor maa boine handor de guzorodde. Hañsaiye beci deri nai, aijja hailla fore dekibi ya. Sang sang faraibo de. Bangladecor kule. Ar farai tiya no dibo Mog bagi. Buijjó né? Toi hoidde ehón hotá hoilé de asé, beci hoó foribo né, beci hoilé yó nizor gaa urai zaibo kiyólla, hosuri gore de ite hosuri no deké. Ar dehái dile ítara tu gom no la. BBC Mediar torfóttu uggúa cóksiyotore sual gorédde, hás gorí ICJ kuthor maze zennán Rohingyar jenosaidor mamala Gambiyaye usong gorí salai loi zar. Amotto Gambiyare usong gorédde uggúa cóksiyot. Zibá óre cáñsar maze dehór. Midiyar torfóttu íbare sual gorédde. Buzón né? Cóksiyot íba de asé uggúa beci dhoóñr cóksiyot. Amerikar Paul Hoke LLP r de asé uggúa mamala ókkolore zimmadari adai gorédde ettór uggúa cóksiyot íba uggúa wokil Cheney. Te íbare sual gorédde, ICJ kuthor maze soledde Januarir 12 tarikor din bóle, Gambiyaye usong gorí salai loi zadde Rohingyar jenosaidor mamala yiánor mutallek de asé eçe fúnani solibo. Soledde Januarir 12 tarikor din, buzón né? Tóile fúnani solibo de íba de asé, yar age soille de endilla fúnani no. Eçe hóbor mozin zana zadde, dunó torfóttu gobái sakkí de asé engorí. Eçe de asé, fúnani solibo de, gobái sakkí dunó torfóttu. Age dúilla leká lekí endilla no tokriban. Buzón né, dunó torfóttu gobái sakkíye endilla gorí de asé eçe, ítarare fusár asár goríbo de, fúnani solibo de. Te fusár goríbo de ítara de asé, mani, dhoóñr dhoóñr de asé cóksiyot ókkol. Buzón né? Tóile íba fúnani solibo de hoóñtte Januari soledde 12 tarikor din. Buzón né? Borma thaim óibo de, Januarir ede asé 10 tarik, cónibare raitor 8 baze Borma thaim. Buzón né? Etún maze de asé, íba Borma thaim etún maze cúru óibo hoódde. Tóile eçé hóbor mozin zana zadde, dunú torfóttu gobáye cákki engorí de asé fúnani ibá solibó de. Yar age soillé de endilla noóibo tokriban. Tóile ibá bicí uggúa mani zobordos ibá de asé, mani fúnani solibó. Zibár zoriya Rohingyar mamala de asé, jenosaidor mamala yián de asé, fáisala foijjonto no foóñsileyó, fáisalar korib korib zaibo de, endilla mikká boiçók óit fare, ibá zendilla yar age fúna giyé hóboror maze, endilla boiçók óit fare. Te dua goró bekkúne, fura Rohingya koum, aminan bab-báin ókkol, añára Rohingya koum óilde mozlum koum, añára bicí komzur koum. Te Rohingya koumoré de asé, ei Buddhist ókkole plan program banaiyére jenosaid goijjé de yián duniyai age no zanileyó, ehón zani faijjé. Te añára de asé, kessú de tome gorí no farir, añára de tome komzur, hár etebare de asé komzur. Añára Allar hañsé hát tulir dua goijjúm, fañs ottó nomazor maze Allaye añáráre de asé, goijjé de Buddhist ókkole zulumor bodola Allaye añáráre mila fán. Tók Rohingyare hoóidde bazi ókkol, añára kessú gorí no farile yián to gorí faijjúm. Fañs ottó nomazor maze Allar hañsé hát tuli dua gorí, ó Allah, añárar zin hók ókkol mari goijjé, añárar Rohingya koumoré zin zulum ókkol goijjé Buddhist ókkole, zin añárar hók ókkol hári loi félaiye, zomini hók óite, zedún añárar hók dóngco óite óite, añárar de asé maa boin zin mari félaiye, iín bekkúnor bodola Allah tuli loi diye hoiyére Allar hañsé añára dua goijjúm. Allaye añáráre yián maze zitai de fán, Rohingya koume hók fa fán. Añára kessú gorí no farile komse kom yián to gorí faijjúm. Yián añára hámaha goijjúm bazi ókkol. Allar hañsé hát tuli dua goijjúm. Zibá ei solodde januarir 12 tarikor din zibá Netherlandor The Hague cóoror maze zibá Rohingyar de asé, usong gorí saladde Gambiyaye mamala solibó fúnani, yiánor maze Allaye añáráre zita fán, Allaye añáráre insáf dila fán. Allar hañsé hát tuli dua goijjúm bazi ókkol. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.